Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zedún Rohingya báiyain asó, zetará zano tará, thík asé, zetará no zano tará báiyaindólla ekkán aros. Añára WhatsApp zette ehón group ókkol bec ói giyói. Toi yíanolla bóli añárar WhatsApp or group or mazé mute keéngorí goríyum, añára aijja ei WhatsApp or group or mazé jiníssan añára saiyum. Toi eçé añára group ókkol dekíra. Toi eçé group ibár mazé yíantu uggúa ei son zibá asé, ibár haça dahá zar. Te héndilla eçé aró asé de, inor mazé héndilla haça ókkol dahá zar de asé. Tóile añára jinis ibá keéngoríle haçi di fariyum de, añára sai. Tóile ibá haçi diyum de kiyólla, ei WhatsApp or mazé beci message ókkol ehón aiyé de yíanolla bóli, honó kissú ham goitté añárattú muckil ór. Te yíanolla añára aijja ibá keéngorí mute goríyum, zibá awaz message beci beci aiyér, ibár awaz añára keéngorí bon gorí fariyum, jinis yían añára saiyum aijja. Toi yían mazé WhatsApp or ziyán asé, nam asé, yían mazé añára aiyóre sibiyum. Tóile yían mazé aiyóre sibbi de eçé bútore yían mazé uggúa mute leká asé. Tóile yían tar uggúa gulgulla uggúa jinis dahá zar. Tóile yían mazé añára click gorí saiyum. Tóile yían mazé click goríbar fore fore de asé eçé tinnán option aiccé de dahá zar. Tóile indi bekkúne sinor, 8 gonthá, 1 hafta, 1 bosórolla. Tóile añár hísabor mazé hafta hafta, gonthá gonthá gorónor mazé añárálla asán no óibo. Toi 1 bosórolla dite óile, toi yían añárar hísabor mazé 1 bosór. Tóile ibá endilla lara forer en hoilé, endilla lariyóre sai faribá. Te yíanolla 1 bosóror hísabor mazé rakí. Te yíantu nizottú uggúa dahá zar, kuthá uggúa dahá zar. Tóile kuthá ibár mazé already right mark uggúa ai táke. Tóile añára ziín gorír, ín zodi añára goríbolla saidde óile mark ibá no táka foribó. Tóile mark ibá zodi endilla goríyóre táker en hoilé, tóile añára eçé ziín gorír, ín goillé no goillé ekku dhoillé zaibó de, yíanolla añára ibá mark no diyum. Tóile yíantu añára neeliyóre OK di saiyum. Tóile añára yíantu OK di sai de ibá mute or mazé, hámicalla ibá rong bodoli giyé de dahá zar. Añára baár mikká neeliyóre saiyum. Añára neeliyóre saiyum. Toi yá óde óde ibá de asé foila haça no accíl, ehón de asé óde óde haça ói giyé goi. Toi zedún message aibó, incállah añárattú disturb no óibo. Toi incállah añára jinis ibá saiyóre faida faiyum buli acá gorír. Toi héndilla zedún group ókkol asé, tuáñra héndilla gorí silent gorí rakíba buli acá gorír. Kiyólla honó uggúa báiyaindór eilla personal, honó uggúa hás maincé message zodi foóñsar en hoilé, ei jinis yíanor entezar ma beci muckil ódde, yíanolla añára zodi ín hámicalla silent gorí rakír en hoilé, tóile añárar uggúa personal emergency message honikka zodi di feçar en hoilé jinis ín añára sai fariyum. Time mozin añára ín báiyaindólla sual juab rakí fariyum buli acá gorír. Toi incállah endilla zoruri zoruri jinis ókkol incállah hámica añárar báiyaindóttu zorurot fore de endilla jinis ókkol incállah Rohingya zubanor mazé báiyaindóre dahá diya zaibó. Toi incállah báiyainde saiyóre faida faiba buli acá gorír. Assalamu alaikum.